Онтон Таатты ыаллыы сытар улууһугар Чурапчыга тиийдэххэ 2018 сыллаахха республикаҕа аан бастакытын тыа сиригэр канализация тобоҕун ыраастыыр станция үлэҕэ киирбитэ. Бу станция күҥҥэ 500 кубометр иэннээх тобоҕу ыраастыыр кыамталаах арыллыбыта. Ол билигин хайдах үлэлии турарын улуустааҕы устар бөлөхпүт баран билистэ. Чурапчы улууһугар 2018 сылтан үлэтин саҕалаабыт тыа сиригэр аан бастакы канализационнай ууну ыраастыыр станция күн бүгүн Чурапчы сэлиэнньэтин, ону тэҥэ чугас сытар Хатылы, Болтоҥо нэһилиэктэрин хааччыйан тигинэччи үлэлии турар. Манна түөрт оператор, икки инженер үлэлиир. Станция кыһыҥҥы өттүгэр 354 куб отходу ыраастаан таһаарар. Основной оттон биир хаамай улахан абонеммыт диэн Хатан Хатан буолар. Кини былаана бу Чурапчы улууһун жил фондатын, жилой фондатын барытын обслуживайдаан олорор. Кинини кытта основной договордаахпыт. Ону таһынан тэлтэлэр бааллар. Ол курдук Чевкис, ЦРБ, Райпо уонна оттон кыракый тэлтэлэр бааллар. Ону таһынан оттон бу улууспут учреждениелара бааллар. Оскуолалар, детсадтар. Холобур былаана Чугас нэһилиэктэртэн барытын манна аҕалабыт. Станция ыраастаан таһаарар дьиҥ кыамтата 500 кубка тэҥнэһэр. Онон билиҥҥи кэмҥэ өссө да саппаастаах үлэлии олорор. Тэрилтэ быйыл бэйэтин күүһүнэн 150 тонна эбии фекальнай ууну хаһаанар емкость тутан үлэҕэ киллэрбит. Бу курдук күнтэн күн саҥа таас дьиэлэринэн кэҥии-тэнийэ турар Чурапчы сэлиэнньэтэ Хатылы, Болтоҥо, Ону тэҥэ сайыҥҥы өттүгэр Сылаҥ, Төлөй, Мугудай нэһилиэктэрин фекальнай уулара хааччаҕа суох бу станция нөҥүө ыраастанан айылҕа киртийиитин таһаарбат. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.